والضحى والليل إذا سجى. ما ودعك ربك وما قلى. للآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. أما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mes chers compatriotes, honorable assistance, mesdames et messieurs, nous sommes ici ce matin au centre hospitalier universitaire El Maarouf pour le lancement de la campagne de vaccination contre le Covid-19. À cette occasion, je voudrais tout d'abord rendre grâce à Allah qui, dans ce contexte de crise sanitaire mondiale difficile, où le monde dans sa globalité vit dans la peur et l'inquiétude, nous a inspiré, bien avant la déclaration du premier cas dans notre pays, la prise de mesures et la mobilisation qui nous ont permis de faire face avec efficacité à cette terrible pandémie. Je tiens également à saluer la prise de conscience collective qui nous a favorisé le ralentissement de la progression du coronavirus et la reprise progressive de la vie quotidienne, tout en continuant à respecter les mesures barrières. Certes, à l'instar des autres pays, nous vivons la tristesse d'avoir perdu de proches et nous déplorons le décès de nombreux compatriotes. Mais les bouleversements causés par le virus nous affectent et la menace reste toujours présente dans le monde entier et bien sûr dans nos îles. Il est vrai aussi que notre pays souffre des mesures de restriction imposées par la propagation du virus, et notamment la limitation de certaines libertés dans le cadre de notre vie quotidienne. Toutefois, nous devons faire encore plus, car les résultats de notre stratégie sont concluants. En procédant aujourd'hui au lancement de la campagne de vaccination contre le Covid-19 dans notre pays, nous franchissons ainsi une nouvelle étape dans notre stratégie de lutte contre cette pandémie. Et pour donner l'exemple, j'ai pris la décision d'être le premier à me faire vacciner. Mashallah. Mashallah. Et je vous demande, mes chers compatriotes, d'être confiants en Dieu et de faire confiance à nos scientifiques et à nos médecins. Je vous appelle à répondre à cet appel pressant à la vaccination et au dépistage massif, car c'est la seule façon de nous protéger et de protéger les autres. Le scepticisme et la peur, qui sont parfois compréhensibles, ne sont pas justifiés en ce moment où le monde agit de façon solidaire et unanime. En effet, les données et les études des spécialistes, ainsi que les avis des autorités et des institutions internationales autorisées, notamment l'OMS, ont conclu que ces vaccins sont sûrs. Alors, vaccinons-nous et donnons-nous ainsi une chance à notre pays de contenir cette deuxième vague de virus et d'éviter l'arrivée d'une troisième qui serait non seulement dramatique sur le plan humain, mais destructive pour notre tissu social et économique. Pour faire reculer cette pandémie et revenir progressivement à une vie normale, redynamiser l'économie nationale, garantir la poursuite de l'éducation de nos enfants, vaccinons-nous. Pour que demain, nous puissions passer le mois de Ramadan dans la sérénité, nous retrouver dans nos mosquées pour nos prières quotidiennes collectives, le Taraweha, et célébrer les fêtes nationales et religieuses ensemble, comme à l'accoutumée, allons nous faire vacciner. Les doses en notre possession actuellement nous permettent de commencer la vaccination suivant les recommandations de notre comité scientifique. Elles seront administrées en premier lieu au personnel médical, aux enseignants, aux forces militaires et paramilitaires, aux personnes âgées et celles ayant une comorbidité. Nos démarches continuent auprès de nos partenaires afin d'acquérir d'autres doses de vaccins pour atteindre l'objectif de vaccination de 60% dans les meilleurs délais. Nous avons déjà bénéficié de précieux dons de vaccins venant d'organisations de pays amis, en l'occurrence la République populaire de Chine, la République d'Afrique du Sud et le système COVAX. Je tiens ainsi à saluer ces gestes d'humanité, de solidarité et de générosité que nous mesurons à leur juste valeur et qui constituent une chance pour notre pays. Je voudrais alors remercier très chaleureusement ces pays amis et leurs organisations qui nous ont fourni ces vaccins et qui nous ont donc permis de nous retrouver ici ce matin. Je remercie nos partenaires au développement pour leur présence parmi nous ce matin, mais aussi et surtout pour leur appui multiforme en cette période difficile de crise sanitaire mondiale et pour leur franche collaboration. Je félicite tous nos ministères et départements, en particulier le ministère de la Santé, ainsi que les associations et autres collectifs qui s'activent nuit et jour pour combattre ce virus et qui ont œuvré sans relâche pour que nous puissions procéder à notre tour ce matin au lancement de cette campagne de vaccination qui est vitale pour notre pays et son peuple. Mes chers compatriotes, honorable assistance, mesdames et messieurs, je voudrais par ailleurs vous annoncer que compte tenu de la tendance à la baisse des cas que nous connaissons depuis plusieurs semaines dans notre pays, et l'arrivée dans deux ou trois jours du mois sacré de Ramadan, nous avons décidé de prendre de nouvelles mesures d'allègement des contraintes liées au Covid qui seront applicables dès le lundi 11 avril. Il s'agit en effet de l'ouverture des mosquées dans le respect des mesures barrières, et notamment la distanciation, l'utilisation d'un tapis de prière individuel et la pratique des ablutions à domicile, ainsi que du passage du couvre-feu de 21h30 à l'appel à la prière du matin. Les détails de ces mesures vous seront précisés incessamment. Bien évidemment, ces nouvelles mesures ne doivent pas nous mener au relâchement, mais elles doivent au contraire nous encourager à renforcer encore davantage notre vigilance afin que toutes les contraintes puissent être levées complètement. Mes chers compatriotes, j'en appelle au sens de responsabilité de chacun d'entre nous, comme vous l'avez toujours fait, pour continuer à respecter les mesures barrières, à respecter scrupuleusement les conditions d'application de nouvelles mesures d'allègement. Je demande également aux communes, aux chefs de village, notamment de continuer à nous accompagner dans cette lutte contre le Covid, en veillant eux aussi au strict respect de ces nouvelles mesures d'allègement pour le bien de nous tous. Je vous remercie. Watukufu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amadi zamba pvanu, unu usiku muhimu halisi, ukaya owade wadjiri harumwa dunia kamili. Ulona mwaha zaidi, hata umwezi ujao, wakati mwezi mwaha wa nusu. Wandru pia watsanganyiha, hauwana no wade uwo. Halafu hayini wakati ngwona daraja, apvaha ridja harumwa daraja raeleziwa ni wandru wahe science, yaani mamba uma chanjo, kayini daraja wandru wafikiri uka ngaridjo shinda riwane no wade. Sha, kitabu hambapvi, nyo mwaka upange shughuli, wo mufti yatsudjarongowa, hau yapve hamdru yadjarongowa. Aka idini yahatru, ngedjasa zamba mrongoo, madamu si Waislamu, Ngadjaaliya harumwa ze ndrongoo zinu piya, ritsoka ndasi nao, wazihimiliya, unu usiku waka ulazimu, ike wadje mndru pvanu yadje, yarongoze wa Komori. Ka, ze ndrongoo zifanywa zinu, zinu Mwenyezi Mungu nde yahamba. Mwanama akasome Kur'ani pvanu, okunga mina mkatala pvambi na esha mtsi udjuwe. Hazamba ukaya Mwenyezi Mungu nde ukorinka uwade, wala Mungu tsena udje urinka unono hawo. Wangi apvo, hayina rifanyao piya, madamu si Maislamu, lazima riamini Mwenyezi Mungu. Renshi pvanu, sontsi piya. Leo na mame ngo mitsanu, mengo mirandaru, mengo mfukare, mengo minane, mengo shenda. Si wishiya amba ukaya, wadjiri uwade mahala fulani. Wadjiri uwade mahala fulani. Wadjiri uwade mahala fulani. Hata hunu, renshi tamba nde izo. Sha la udo handani raka wenshi kapvatsi uwade, e duniya kamili kapvatsi mahala uwade watsu. Yapvo watsina utale sina mufti, hama wanadamu wakandza shitwa kahewe, pvangapvo mndru amba Mwenyezi Mungu ufanyo ezi yandzawe namna yandzawe mahala ni. Sha ala kulli hal, rihundre neema ukari amini. Apvo ndo kasira amini Mungu ritsikitswe. Aka e message inu. Baike ikao beshwa mndru piya, lazima si isa kasi ndekina. Ngasi harumwa e duniya, ngasi harumwa dzima. Ngaridjali ko épargnewa. Aka inu tsena nge lazimu irisome. Baze ndrongoo zinu piya ngasongo udjali rihundre msomo handani. Basi, zinu ngorifanya piya kwezo. Zinu Mwenyezi Mungu nde yahamba. Aka, Mwenyezi Mungu nde abeha e duniya yadja widungo. Hayina wakati. Wakaudja mitrume pvanu nandzi Adamu hata Mtrume swallallahu alayhi wasallam nde wa mwiso hadja. Wandru piya ngwakaya apvaha e mtrume ndo yina Mungu. Ngapvo tsokiri yo shuhuliya ha. Shirakubali raamini Mungu, Mwenyezi Mungu adjaanlie ritsikitswe, rishinde riwaswili. Basi, e vaccination yinu. Hau ze mesures zirengwao. Na mi tsikandza neshelezi. Aka ridja rambiya ba scientifique rishidiana. Ukaya wafanye mndru ambao dépistage massif. Ani wandjo mahalani, wa dépiste wandru, wafanye ze test, wadjuwe ye unono wade ne utsuno wade. Upande uwo, wadjini mapvisa taabu mbapvi, sha ngamwamini ukaya, wandru wadjo helewa, uka, leo inu dépistage, ne vaccination inu, rambilwa rambe ne maduktera, kopvira, aka ye Kur'ani yarambia uka, "فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون." Na muuzise wadjuwao, eka nyi kamtsudjuwa. Yo kalima ya Mwenyezi Mungu, kwendja wakale uduktera, hamba utsile djau, utsifanye djau, ngapvo eka kudjafanya, ngapvo wansi zo Mwenyezi Mungu. Kwendja Mungu adjaaliya, uwade unu udja utsanganya wandru piya. Uka urisoma harumwa e duniya. Ka izo kweli, hama nde rambilwa Mungu awo yazalwa ndopvi wenge kabila fulani, kabila fulani, kabila fulani. Sha, hokarike pvwadzima, ili rendelee harumwa maendeleo yahatru, yapvo kopvi. Aka Mtrume swallallahu alayhi wasallam yahadja. Hambia ka ambiwa nduza horandzi, hada makangia pvahaka ushabu piya huambiani. Ila mujtamaa, lazima rwake pvwadzima. Izo kweli, ozo uswali dahoni, ufanye dini yaho. Sha ngapvo ndrongoo za dini, pvoko, lazima rike pvwadzima, nge rishinde rizifanye. Pvake, leo inu duniya itsanganyiha. Ho wade unu, unu msomo mhuu. Ka, muna dale maudu, ritsi ndo tsanganyiha, ho wade bahi. Sha ritsanganye heze ndrongoo zahe maendeleo, lazima mwendelee. Rishinde riwaswili. Sha, oro uwo, lazima ne mndru yarenge dhwamana yahahe. En attendant, ndo kaudja saidiwa, sha lazima hayina mndru arenge dhwamana yahe, yo nde mana kwena mkera nzigale sha bashinu. Nishukuriye wananyasi matwabibu. Nishukuriye wananyasi wahe e service de santé wontsi piya. Inamna wadjitoleya. Saa 24 harumwa usiku, kwadja kausiuha. Hata idja unda apvaha, haufanya hayina za ufanya, no wade unu rishinde riuswarifu. Hawangu. Alhamdulillah. Pvatsina kibri. Ngwadjaaliya harumwa ze ntsi piya, mzidunga ule wa inu. Ale mndru katsulila mba hadisa be kwela undrabo. Bayi karunga utunga undrabo we hamba yo shuhuli yahawo. Sha pvazi ndrongoo piya ngaronao. Ze ntsiku, matajiri, walona mapesa, walona siasa, ngamwonao eza djiri. Hayina siku wandru ngo baya piya o wade uli. Ngetsi ya mandasi, ritsona bahi, ritsona siasa. Ye neema inu ilawa na Mnyezi Mungu ndjaniyo, sha nanu wana hatru, madoktera, service de santé, wahima. Watsanganyihane majeshi, wahe au front de l'heure. Watsanganyihane wandru pia hata ze communauté, za association za midji. Ratsanganyiha na ruwane nungwa de unu, yule mana rawaswili, amba ze résultats zinu. Epvo nge, leo inu ngaradisayo matsantso, wananyasi, mashinwa, warisaidia, leo tsi ndo handani, na leo tsi ndo mwiso, kamwe ngapvendze, wafanya zalingana nao, haka omdru nganu hata sina wa hata dja huna baha, alhamdulillah. Wada parodi waza. Na pvanu warumiye Shingazidja, shaka okati mdru ako ukana tabu ndako wone mwananya wa kweli. Pvoko ka udo trende wadja waangalia harumwa ematsantso yanu, nge ni saula unanya hatru, wandzani wa hata sina wa. Wananyasi Sud Afrique warereya, na ntsi zindji wandzani na makukuma mendji wamba kwadjo rereya emfumo ndraru ya djao, kwadjo kaunda vaccin za mdru wa makulu basi, yoye ngaromba Mungu kari hunde matsantso yao. Sha nimwambiyeni kwezi watukufu wa Komori. Ukaya ngaridja urinkiwa. Sha eka ngaridja hundra pia ndo hula. Ngaridja hula malalao. Na rahana kashika djenda mashedai. Apvo ndo ndo malahoni bo mufta bene mratu mahindu. Hauka kamdakiri, bismillah. Apvo uli wa le 25, apvo uli wa le 35. Amli wa le 40, wa le 45. Norenge mapesa, alihulenda lao. Hauka, kakutsi mnono, ye salaire wali wa kutoka urumiaki. Nda kinyume, kena utu hata utu hula la lao la hula. Mbegele unga linda wananyasi warisaidie. Reka nde zentsi, reka nde makungumanyo. Warambia kaudori risaidie. Halafu wananyasi walifanya mpango wahe matsantso. Kake lazimu hata waswili mwezi fulani, ikeri timizi wanadamu lazimu watsantswa, basi ngarilindao msaada udje. Sha ka mabenda nza bahaka a. Saidi, djisaidie nge usaidiwa. Lazima rirenge ze taratibu za ukaya leo inu, rihule malalao, ridje, rifanye taratibu kwa matsantso yanu, riyafanye pia. Rudi tsena rombe Mnyezi Mungu. Uka Fatiha namna idjibu Mungu ahipvendza. Ha? Kama ndo pwembe, mdru kamba bismillah, kene beke kila msi. Kodjo vuliza le bismillah, nge vuliza le. Apvo nge pvanu Fatiha namna idjibu. Ngaribwao wandru watweze Fatiha. Sha nge lazimu ritwe ka lazima ritwe mhono poshoni. Rihule malalao, riwane no wade unu. Rihule malalao, riwane no wade. Rifanye lapitali inu. Emapesa riyatowa renda pvondze, retsaha unono, djeka waha ngandjo hutsaha hunu. Izo miliari na miliari za mapesa, kapvatsi mfumo, watokiliza ndo shindu waroha wende wandru watsahe hunu. Wandru wadjulihanao, sha karituvuma wamba ndo wafanye commerce pvahanu yenda ona doktera, ndo wafanya ona doktera, sha wala wamba uke wandru watsahe unono, basi ngatimizi u miliari 10 za mapesa mabana. Basi eka Mungu adjaaliya ritsanganye harifanye lapitali inu, kana ba mukana uro. Haka kapvatsi mdru na monopole ya science. Sha ngaramini ko wakati iyo, wa ushashi wa lazimu rifanye wa unono, wodjo ufanyiwa pvanu, wakati wezo tuko, wakati wezo. Wengi wakati kaza bine shere zizi, uka ngaradisawe matsantso leo. E comité scientifique wadjo ufanya mpango. Wazamba pvanu, wandru lazima hata watsantswa, nde madoktera na kadha, ndo wazee walo mabongo, mngahipvendza, na yapvo nde kinami, lazima hata nde walo watsantswa. Yapvo nge wadjo ufanya mpango warinke. Sha tsi ndo handza. Eka leo wadja bavu fulani, amanga kum fulani nde atsantswe, pvatsike maharani, pvatsike résistance, uzu waka. Mndru waka honda watsantswe, Mnyezi Mungu nde yahamba. Sha tsi ndo la doktera, mngahipvendza. Ha? Mndru kauri masindano, mndru fanyisha. Eka ngolo ni bakini, wosi no uso, kapvatsi yo mndru djwelewa. Wanga wono ko mndru elewa, sha ka, ha, tso ka pesa. Mndru elewa ka ngo tabiho. Tso ka kufanya, kapvatsi hata bahati. Wanga ngamomba Mungu. Ukade wa inu, wandru wakada sur le terrain, wafanye inu ambao dépistage. Ze test. Rifanye ne ze vaccination zinu, rishinde risaidiane, rifanye ze vaccin. Haka owade unu, eka kudjafanya, yawe hatwatu kabo ngodjitsatsazo haweshe, yawe ngwangamizo mwananyuho, hau ye mwana. Ina mana ke eka mndru hafanya le dalao, latsina haho haweshe. Bala ngo woniswa ndo wasa tsena, haka owade unu, ngoko nuwa hunika wandru watsaka utu. Nuku kanu wade kutoka unu halafu hunika mndru. Peke unu wade waka utulisone, peke upande uwo ngamami, ka enamna radungana unu mahakamini. Rawana no wade unu, harumwa ibaki ya ndani, udje ya pvili, rashida Mnyezi Mungu arisaidia rashida ra maîtriser, ra uzingara, ngamomba Mungu ka inomba u troisième vague, idjao mahalani Mnyezi Mungu alake kedja kutoka kwa pvili. Na kena udja hunu heze Fatiha, nizo udjo ufanya. Nizo udjo ufanya sisi, nizo ba daktari udjo rambia kana ufanye, watu udjo ndziani, ifanye. Ya wa mtimizi kweza tukufu. Ngata mwezi wa mwezi mtukufu. Mwezi, inu mwezi mtukufu, pvoko, si wonana, nubeze dua rambilwa. Kaya ndo siku ya lazimu, wandru wapveze dua, ukaya, ndo kubali weka kwa beza, hazu katsatsikia. Weke wala wananeze, namna hali zilio, wade ulio, waledjea. Ne vaccination rifanya inu, yapvo rishiliana, harumwa gouvernement, rishiliana harumwa interministériel wa ko gérer covid, rishiliana ne comité de coordination wa gérer o, ukaya yapvo lazima ribwe misihiri, uweza tu. Yapvo, ngaribwa misihiri, heze swala, sha ze taratibu, wandru wadinde baraka, nge warongowa le wadjo zamba. Ze taratibu ya lazima wandru wazizingare, harumwa ze ndrongoo izo, kamdru hambilwa zo maulu haushao. Raha mfumdraru djadja, yaka ngarindao mwezi mfumdraru kamdru apveze, na waka woni handro dise tarawehi mfumdraru. Weka pvale una maudu wandru lazima wambe, kandizo ngarudjo swali, sha inde namna lazima wadjibadiye. Wadja wakati, ze ndrongoo zo zikiri. Ribwe misihiri na taratibu lazima rofanye, ridja heza djiri, rika obligé ribaye, sha wakati iyo wandru pia wa constater, ka ha usikitifu, wandru wadjaka utehizi mwana. Pvange safari inu, ngaromba mkazi lazima risomo. Ngamomba mkazi mrafanya zarifayi, kapvatsi dara ukuhamiwe. Nizo rafanya zarifayi loka risana, ristehi, ze taratibu la mwando stehi, no wade uke mshashi. Apvo wananyasi, ministre djaye, mlona ye transport, na mama ngali ya harumwa, ze harumwa mipaka hatru, wandru wandjiyao, ha? Leo inu ngarifanyao ze test pvone hunu, nge hunu na ndoni. Sha pvatsi ke mndru wandza habali ya hadja harere ya tsena, wange hazi ngazo ifanyiwa, wange leo inu, pvo misihirini, ya dora swali, kutoze Fatiha, sha, ngamdjo hambilwa, e namna lazimu wandru wende msihirini, na wala lazima wana stezi mndru. Mimi mbina mbao, Yahya Abdullah Kanya. Ngaribwauza ndrongoo izo. Ngamwambioni ka kapvatsi djaishi udjo ndja mahali yambe kufa mimi. Sheka mnambia kanga wa msihiri fulani, wa koko tu stehi, karina hupvuwa, mshele, sha djoga. Mbali mwambioni karaso ba msihiri. Karaso ba msihiri, banga banzela na mndru imamu, na mndru khatibu, na mndru usomeso pvahanu. Usomeswa darsa Qur'an mwezi unu mahala fulani. Ngandzo yeye, ukatona duga kentsa uneka eske mstehize ndrongoo. Kama mjastabi karmedisa. Kamtula bayo mwenza ni msusomesa. Kamgwa benze, izadjiri djana karibua ribaya, nizima galeke karibaya kamgwa. Ngazali karibua, garikazana urende, rende harumwa matsantso, rende harumwa malala yanu, Mnyezi Mungu yarinike kwa unono, en tout cas, Mnyezi Mungu kana zimshindao, ngaromba Mungu kamgwa benze, yaritolo wade unu haraka, ili konge harumwa maendeleo, konge harumwa émergence, harumwa undro ne undro wahe wakobarika mwa benze. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.